Bueno amigos, miren, aquí tenemos un clutch de lavadora de la marca Maytag y básicamente esto es una bobina que cuando falla la lavadora te va a aventar un código de error que es el F7 o el E5 si se daña el engrane este, ¿ok? Ahora, ¿cómo lo podemos calar si está bueno? Pues bueno, con el multímetro no se puede calar. A escala de 200 ohmios o 200.000 ohmios no se puede calar, no tenemos ningún tipo de resistencia. Vean, vamos a ver, vamos a hacer una pequeña prueba para que vean que no estoy mintiendo. A escala de 200 ohmios no hay resistencia y a escala de 200.000 ohmios no hay resistencia. Yo entiendo, por otra información que yo ya tengo, que este clutch no se puede calar con el multímetro. Ahora, ¿qué hace este clutch en sí? Pues bueno, este clutch una vez que se energiza, entran 120 voltios a la bobina, crea un campo magnético para ayudar al engranaje de la transmisión a moverse hacia izquierda, derecha, dependiendo del ciclo en el que esté trabajando la lavadora. ¿Ok? Ahora, síntomas de que esto falla, pues bueno, los síntomas más comunes es de que te avienta los códigos F7 o E5 o F7, porque vean, por ejemplo, este clutch aquí ya estaba raspando la parte metálica, esto es metal, y esta parte de aquí se energiza, pues ayudando a que esto dé vueltas, pero esta parte se despegó, esta parte metálica del engrane se despegó y ya estaba raspando en las orillas del clutch, ahí se alcanza a mirar bien el desgaste. Y empieza a hacer ruido la lavadora cuando tiene esos problemas. Cuando es el puro engrane, la lavadora empieza a hacer un ruido tremendo, muy ruidoso porque ya está raspando el metal con esto. Y esto no debe de tener contacto ninguno, ¿ok? Ahora, otro síntoma de que esto se daña, pues es de que la lavadora hace el centrifugado, no hay ningún código de error, pero lo hace muy despacito. El centrifugado muy lento, muy lento, muy lento. No lo termina de hacer rápido, también porque el clutch ya no sirve. O pues el más común, que te aviente el código F7 o el código E5, ¿ok? Porque ya no está completando el ciclo de centrifugado o básicamente no está dando vueltas la máquina. Entonces, bueno, pues solamente les quería poner esto y vamos a conectarlo a la luz para que vean qué hace este tipo de bobina o clutch. Vamos a energizarlo. Vamos a pintarle 120 voltios. Y lo más curioso que, repito, no se puede calar así con el multímetro. Muchos van a decir que sí se puede, pero yo ya le he calado y pues no he podido hasta ahorita encontrar la manera de calar ese tipo de clutch. Si alguien sabe, pues ahí cooperen con la causa, ¿no? Vamos a conectarlo a la luz, metiéndole 120 voltios con una conexión muy mal hecha, pero al menos para la demostración, pues nos va a servir. Va pues. Como ven, ahí ya está la bobina energizada. ¿Se fijaron cómo se levantó? Ahí ya tiene bastante resistencia, inclusive se alcanza a sentir. Ahora, aquí lo que voy a hacer yo es que vamos a medir cuál es el amperaje, si es que está consumiendo algo de amperaje ahorita que está energizada la bobina. A ver, vamos a ver. Vamos a agarrar uno de los cables. Bueno, ahí tengo ya la bobina energizada y como ven, nomás me está consumiendo 0.2 amperios. ¿Ok? Vean. Ahí está energizada la bobina. Y no se siente la resistencia muy dura, muy fuerte. Tal vez a lo mejor ya tampoco internamente esté buena. ¿Ok? Bueno, ahí ya se pegó bastante, ya no la puedo sacar. Pero bueno, este es el funcionamiento de esta bobina, amigos, de este clutch de lavadora de la marca Maytag y otros modelos. Así es que ya saben, no se puede calar con el multímetro así, digamos, a la primera. Pero tenemos las causas: centrifugado lento, códigos F7 o E5. Y pues un ruido extremo, pues ya quiere decir que ya está raspando el engrane con la bobina. Vámonos.